Amiti bene apwo Rwotwa Casimiro me cwalo kwenane me cwalo dwone tin i dul man ma en tye iye macalo lador paco i gang kal pa Acholi. An apwoyo Rwot Casimiro, atamo ni dong in iwinyo maber kare ma awinyo ni komi obedo lyet. Ci wapwoyo abila pa kwara pa kwarowa me gwoko in oweko tin komi tye mayot. Wan wapwoyo cwalo duni man icwalo. Apwoyo dano ducu ma gitye i dul man, amoto wun weng memba. Apwoyo lokki Rwot Casimiro, awinyo lokki ma in iloko ma lubbe ki lok madok i kom rwodi. Ci an atye ki lok acel aryo adek mo ma an bene atye iye macalo lapeny, tye iye macalo an latin Acholi ma angeyo tekwarowa, an bene aa ki i ker me pa Yira. Nera kikome-ni obedo Rwot Yonna ma obedo i paco kenyo. Ci an awinyo lokki ma in iwaco ma lubbe ki lok ma a ki i wi ladit rwodi pa Acholi, ma ka en owinyo ni in macalo Rwot iguro dano, ci en bicwalo keya i komi. Atamo eni Eni dong nyuto atir ni dong wan pe watye ki rwodi i Acholi. Dong tye ni kaka Acholi dong rwodi dong gutenyogi-o. Ci dong an lapenya tye kuman ni, dong konye ngo me bedo ki rwot nyo me bedo ki rwodi i Acholi? Ka ce dong pe giye ni dong bene wugur wa dano ma wun wuloyo i ker ma migwu, pi peko mukwako ker ma migwu, macalo lok ma dok i kom ngom pa kwarowu, wun dano ma wun wutye i ka tongo i agago, ka ce dong pe wutwero gure me neno peko ma wun wutye kwede kunnu ma dok i lok kom kore mujong, lok ma dok i kom cato ngom, lok ma lubbe Madok i kom adonyi ma gibino gidonyo i tim ma migwu, ci wun dok ci dong wubitimo lok eno-ni nining ka ce dong pe wutwero gure? An atamo ni eni ba eni tye macalo lawic me bedo rwot i Acholi ka ce dong in pe itwero wa guro danoni ni peko ma wan watye kwede ma lubbe ki adonyi ma gitye abino gitye alak olek dyang ma gitye abino i Acholi ka yenyo ngom me kwo ka ma myero gin gikwo iye. Ineno? Ci lapenya tye kuman, konye ngo me bedo dong ki Rwot i Acholi ka ce dong ladit wi Rwot waci ni wun rwodi weng dong wudol cingwu dok i minwu Atamo ni lebbe-ni pe atiyo kwede i yo mo maber. Ka ce dong pe giye ni wun dong pe wuti me gwoko dano ma gangwu, me guro dano ma gangwu, ci dong konye ngo? Ma kun nongo pe wubicito ka lweny i kom gamente, pe wubicito ka lweny i wi ladit wi rwodi, konye dong ngo? Eh? Konye ngo me bedo ki Rwot i Acholi? Ineno? Ci man dong te lokke ni wan macalo kaka Acholi dong wan dong wapokke i kinwu. Wan dong waneno ni bedo dong ki Rwot nyo bedo ki Rwodi i Acholi dong konye pe. Kingol tere-o wek dano obed tom mot wigi oyweyo. Mm, wek jo man gugak ki te ngo? Ki ladit wi kakagi keken ci otum. Pien wangeyo atir lok en me Rwodi nyo Rwotgi ni jo British aye nene gukelo. The British aye gukelo ni Acholi should have their chiefdom kita ki abaka gi tye pa Buganda ni wek gin giti lakacel ki rwodi me neno kit me doro kaka Acholi pien wun wungeyo atir ni lamogi gukelo wigi i kom lu British wan jo pa Yero wacito wa joining jo lamogi me cito ka neno ni lu British omyero gudok tuggi Ci eni nen lawic tutwal, ka ce dong rwodi dong gipoko ki dano ma giloyo i te ker-ni, weko dano ma gitye i ker-ni dong kilanyogi me atyer, weko wa ngom ma tye i ker pa rwodi dong en dong nen anena, nen anena wa i kot mucito, cito matwale dong pe omito edugo. Ci eni tye twon lawic tutwal me winyo ni lok ma a ki i dog Rwot Ladit wi rwodi pa Acholi winyo ne lik tutwal ka ce lok enoni tye ada. Dok bene wun macalo rwodi wungeyo ticwu pingo kiwirowu? Wungeyo ticwu pingo wun wutye macalo rwodi i te ker moni eno pa kaka moni eno? Amiyo macalo labol en boti kunnu i ka to i agago. Konye ngo me bedo dong rwot me bedo i ka to ka ce dong pe giye ni in igur dano ma migi, inen peko ma olubo tekwarwu, wunen lok ma lubo ma dok i kom ngom ma tye i te ker ma migi. Ngom eni pe tye i te ker pa gamente, tye i ker ma migi. Ngom pa Acholi customary land does not belong to Uganda government, it belongs to the people. It does not belong to the Uganda government or to the NRM government, belongs to you in macalo rwot arwota ni. Ngom ma tye i Acholi tye i te kerri, tye i te locci, pe tye ngato mo ma loye kunnu. Ineno ee? Tye, so te lokke ni ngom ma in iloyo i te ka tongo i agago, in aye omyero inge ni dano ma gitye i te kinyo gitye ka tic kwede ki ngom maber. Adunyi pe gudonyo kunnu. Kit ma an abedo aneno in ibedo ka ryemo adunyi ma gitye ka cito i dye lum ma lutinowa gitye ka terogi kunnu pien komgi wac pe gitwero wa pur. Ci an atamo ni eni Omyero wayub iye kitwa macalo rwodi i Acholi, pien waneno wan macalo kaka Acholi dong waneno ni kony pa wun macalo rwodi nyo rwot dong konye peke. Ka ce lok akite ni a ki i te ladit wi rwot pa Acholi kite lani ca cito ka tango cinge ka lego president ni mito ko 400 billion eh en me gwoko wun wun rwodi. Wek obed bedo me wek pe ki pingo pe kiribo acoli pien gin ma gamente tye amito ka wun dong wutenyo guro wao ci loyo wa ka bedo yot ento wun wuneno ni nino ducu kitye adiyowa ki lumonygi kitye atic bene ki lumonywa me Uganda me lweny i kom wan acoli wan macalo civilian i acoli pe watye ki muduku mo ento kitye atic ki keya me lweny i komwa. Gitye ka tic ki keya me neno ni balalo pe gudok ki i Acholi. Dong wawinyo lok pa president owaco ni jo a guguro ngomgi, jo a guwilo ngomgi ma gugoyo celo omyero pe gua, jo a gileko dyang aye omyero gua. Ci eni dong obedo man twero pa in ki Rwot acel acel me i Acholi me neno ni ngom ma tye i te ker-ri Myero inen ni dano ma tye iye gitye acholi, pe tye kaka mukene. Pien kaka acel acel ki i Uganda gitye ki tuggi. Ineno? Kaka acel acel me Uganda gitye ki tuggi. Eh? Ci, ee peny ma a wa apeny ka kenyo, dok atamo ni ene pire tek ni rwodi Gutam kong lok eni, Ka gin gimiti gipokke ki kaka, ci gukatti kom aleng, gu denouncing ni gin dong pe gitye rwot. Wek wan wayweyo. Pien wan pe wamyero, pe wamyero nene ni rwot mo pe tye ka cung ki kakane. Eh? Wangeyo ni atir ni wan pe wa, rwodi pe tye ki lumonygi. Ento pingo gamente gicwalo kee i kom rwot ma nongo tye ka loyo te kere? Hmm? Pingo ene ma nyuto ni in itye ka kelo peko i kom dano ma gitye ka kwo i ngomgi mot labongo kit ayela? Instead of thinking of development, inongo ni gamente me Uganda tye ka lweny i kom danone kekene. This is not the way they should rule the country. Ineno? Pe gumino. Ci an atamo ni, wun rwodi omyero wutam matek. Ka wun dong wudekki dong, pe wubed rwodi wuwac co botwa atir. Eh, pe en dong wao i stage mo ma wan dong wacayo wun rwodi-o. Eh, wanongo ni dong konye pe bene me bedo kitwu. Angeyo me in macalo Rwot, in Rwot Casimir icung kedwa macalo kaka. Wan waworo in, wamaro in, wangeyo in itye ka timo tic aber. Wapwoyo lok ma in tye icwalo botwa kany, ento lapenya mere tye me komino ma ngat acel acel koma A i te ker rwot acel acel, en rwot acel acel omyero otam ni ker me ngom ma tye i kaki ma en eloyo myero inen ni ni ngom-mi eno egwoko maber, ni dano ma gitye i te ker-ri eno pe gucato ngom. Myero ginen ni adonyi mo ma a macalo balal mogo a wa ki i Rwanda pe gudonyo i ngom kenyo pien joni gitye ka mito leyo ngomwa. Ka ngat a peya ngeyo te lok-ki eno-ni ci obikur gin ango ma gitimo? Pingo kimiyo muduku i joni? Pi dyang dok pire tek loyo pi kabini. Anga ko ka neko dyanggi? Anga ko ka lweny i komgi? Olek dyangi kiweko odok tuggi. Ngat acel acel ogwok tekwarone, ogwok ganggi, ogwok tuggi. Eni man kwako jo pa lar ma gucato ngomgi ki balalo. En dong lok man president dong owaco kom atir. Jo a gucato ngomgi ki balalo miyo dong kwakogi. Kom mukene i kaka mukene i Acholi pe gicato ngom pingo? Eh? Meno kwako en pa laro. Angagi pe gubedo i IDP camp? Angagi pe gubedo i IDP camp? Dano gudok gang gucako pur matek. Jo mukene kome dong guyabo wa dukan gitye ki jami mukene mapadi padi. Wun wubedo ka timo ngo pi kare malac-ci? Ka wuwinyo dano tye ka puro mucele i Amuru, ngini wa con. Anga ogengowu puro mucele? Anga ogengowu puro anyogi? Eh? Nyim dano guceko kabedo mapadipadi i Acholi, lapenagi ki ngogi, murangagi. Eh? Pien onongo wun dong wungeyo kit ma myero kiryem kwede balalo. Gin jo a guweko jirani gucato ngom ki balalo, gin aye gungeyo dong gin gitwenye kwede dong gikwakogi kunnu, kwakogi kunnu. Eh. So eh lok awer lok ma Ka kenyo, an pe atye ki lok mo mapol. An apwoyo lokki ma in iloko Rwot Casimiro ma doki jami ma in itye kwede mapol ma myero acoya i buk me tekwaro Acholi. Wabijolle ki yomcwiny. Kit ma omera David owaco ni kijog cene, an bene atamo ni tam eni tam maber ni omyero kijog cene wek jami eni kico piny okonywa dok bene omyero kipok i te te tekwaro pa Acholi acel acel wek kicak pwonyo kaka. Gin ma dong rac aye tekwaro pa cwiny ma in itye kwede eno weng mito ribbe, mito roco paco, mito dyere, mito mar i kinwa wan acwali omyero kinotte. Ka ce dong rwodiwa pe gitwero ribowa ma pe twero gurowa me pwonyo tekwarowa, ci dong konye ngo? Kita dong ladit Rwot Acana dek ni wun pe wugur wan-ni, ci dong wubititowa lok iye nining ka? Hmm? Kibititowa lok iye nining? Eh, kit omyero kipwony tekwarowa, pien wan watye ka rwenyo. Kaki ma, kaki mukene ma gitye ka donyo i Acholi gitye pol, okeyiwa gitye ka catowa bot gamente. Ci lok iye ni wan dong wabitimone nining? Ci an apwoyo lokki ma in iloko tin, cwinya yom ni komi yot. An apwoyo ni imedde ki nywako lok i kinwa kany, pe ilingo. Alingo ni Rubanga omedde ki gwoko kodi ki mema ducu ma gitye kany. An apwoyo matek, jo jokka malo. Bye.